24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer cu un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di diesinco pida of nos wrap platter. Y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs i demas informashon. Traha duro, sinti bon ku Cuts and Curves. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. Fresco fresco, bo tin gana di captura e smaak di nos mesun lama? Na Anchor Fish nos ta sirbi solamente e platonan di pisca local, fresco fresco. Nos cushina ta varia segun temporada, e prueba ta den e smaak. Y no lubida, local ta disfruta di 25% di descuento. Sinti e diferencia na Anchor Fish. Fresco fresco, unda frescura ta topa lama. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Oyentenan un felis merdia, un felis djaweps. Bon bini un bes mas na 90 Grado, bo kompas den notisia. Nos ta bai trese awe un bes mas tur e notisianan di mas importante, relevante i tambe di mas interesante. Bo sa tambe semper ta importante pa nos por tin esunnan interesante, edukativo, positivo, pa asina nos por yena bo dia ku notisianan ku ta bai hala bo atenshon. Danki pa sintona, sintonisa nos un bes mas. Bo por WhatsApp mi na 568 9000. Awor aki mes nos ta riba nos live stream di Facebook i tambe bo ta haña nos ariba YouTube page di Kanal 90 FM. I riba televishon, riba cable, bo ta haña nos na kanal 432. Pa asina bo por skucha nos sea na kas, na bo hogar òf den outo òf kam unda ku bo por ta, bo ta haña nos um, live awor aki. Rekordando bo ku hasi bo kos De Florin Card efektivo di CMB ta bo tarheta di kompras lokal. I bo sa kiko ta importante pa bo tin den bida? Esaki ta trankilidat pa bo mes i bo famia sin preokupashon. I un dje maneranan pa bo por tin esaki, tin diferente manera bo por hasi esaki. Semper bo tin ku prepará bo mes pa asina bo por tin lo mas trankilidat posibel. I un manera ta si bo tin bo seguronan na òrdu. Asina mes, un kos asina simpel, pero ku si bo tine na òrdu, bo ta bo tin mas trankilidat. Seguro di kas ta bon pa protegé bo hogar, seguro di outo. Ta pa bo tin ménos strès si algu mester pasa ku bo vehíkulo i New Inda Assurance ta kla pa kubri tur esakinan pa bo. Asina mes tambe pa bo kurpa lo ta hopi bon pa bo mantené esaki saludabel i kon otro no hasaki si no ta pa bai na Cuts and Curves i kumpli ku e meta ei. Move pa e mihó vershon di bo mes. I na Cuts and Curves bo ta haña esaki ku ta habrí te ku dies or di anochi. Djes keda den forma ku Cuts and Curves. I ora bo tin hamber i ta anhelá un pan saludabel ku un balans perfekto di proteina i berdura, pasa na kualkier di e shete sukursalnan di Subway i asina bo por arma bo sub awor aki mes. Un fresko, saludabel i ku bo mes ta skohe tur kos ku bo kier den dje. Sea bo ta un pan, un wrap, berdura i e sous ku bo kier, bo por kome i disfrutá esaki na Subway. I si bo ta buskando lugá pa kome den e distrito di Nort, pasa buska un dushi kuminda saludabel na Garden Fresh. Einan tambe na Garden Fresh bo ta haña sea ta wrapnan saludabel, bowls, salada, smoothies i mas. Nan tin breakfast, lunch i dinner, ya ku nan ta habrí di ocho or di mainta te ku nuebe or di anochi. Garden Fresh. I pasa disfrutá di bo piská lokal fresko fresko na Anchor Fish dilanti terminal di krusero. Mi no por stòp di bisa boso ku Anchor Fish ta e úniko ku ta duna bo 25% di deskuento riba full bo kuenta. Bisa e waiter ku bo ta skucha nos programa i riba dje bo ta haña un pan batí hasá ku keshi grátis aserka. Habri di diesunor mainta pa ocho or di anochi. Bo por yama nan tambe sea bo por hasi un reservation, bo por kome serka nan òf hasi un pick-up. Einan na Anchor Fish, pisca fresco cu sabor local. Y laga nos continua di bia asina aki cu nos noticianan di awe. Ami ta Jenny Ray Dirks y ata aki nos titularnan pa awe. Cuminsando cu prome noticia, Prome Minister Mike Eman ta bisa cu no tin un decision ainda riba kende ta e candidato pa tuma cartera di señor Mike de Meza over. Y den otro tema nos ta bay trece tambe un noticia cu mi ta haya cu a cay mi mane un baño di awa friu. Esaki nos ta bay scucha, scucha Janine Rodriguez, kende ta slachtofferhulp uh, den departamento di ouderenzaken cu ta bay to papia tocante situacion, scucha bon, situacion di abuso sexual y financiero bou di nos grandinan. Tambe un proyecto di dos pa tres aña ya ta bayendo pa mas cu shete aña. Di kico nos ta papiando? Nos ta bay tende tocante esaki di lider di fraccion di PPA Otmar Oduber. Nos ta bay tambe papia tocante si bo ta sinti dolor di spier, hueso, dolor di cabes y hopi cansancio. Ya bo sa kaba bo tin ku akudí na bo dòkter di kas. DVG ta bai konta nos un tiki mas. I por último, sin lubidá, un otro notisianan ku nos ta bai tin, nos ta bai tin nos notisianan internashonal, entre otro for di Colombia, for di Gaza. Um, nos ta bai tin tambe um, un impacto ku tata tin un noticia ku a sali tocante un influencer mericano ku a ser deteni na Antártica. Un djis ki nos ta bai contaba tocante di esaki. Um, y tambe nos ta papia tocante impacto di AI. Hopi bia nos di 90 grado ta papia di impacto ku esaki tin um, den mundo y awe nos ta bai trece un noticia mas tocante di esaki. Laga nos cuminsa di biasen aki cu nos prome noticia. Prome Minister Mike Eman um, tabata di bishita cerca gobernador di Aruba y esaki ta un reunion regular cu nan sa tin. Sin embargo, no ta desconoci cu Aruba ta memey di un situacion fastioso cu nombracion di Mike de Meza, sea ta bira minister of no. Na momentonan aki ya caba sa cu Mike de Meza no lo bira minister mas, pero gobierno di Aruba mester tuma un decision di ken lo bira e proximo minister cu lo ocupa e puesto aki. Importante cu nos comunidad ta mira e trabounan cu gobierno ta haciendo, pero logicamente tambe ke mira cu e gabinete ta completo. E ausencia di señor de Meza nos a sinti hopi pasobra ta persona cu nos ta tin den e proceso pa yega na un team completo cual e ta bay agrega na e ekipo ta algo hopi importante pa locual ta trata energia, conocemento etc. E hecho cu el a haña e obstaculonan aki logicamente a haci e dolor pero a haci nos tur dolor y nos ta sinti cu esaki ta algo cu a pone cu un parti importante tambe di maneho riba tereno di energia, riba tereno di infrastructura. Minister Dowers ta atendiendo cu nan, pero logicamente cu señor de Meza lo nos ta tin e input importante di su conocemento. Na e momentonan aki nos ta den proceso, mi ta tin conversacion cu señor de Meza, tambe ta compronde cu nos a yega na e punto cu mester busca un otro candidato tin mientras tanto en todo caso y partido lo bay internamente pa haci e evaluacionnan di kico ta e miho decision y esey nos no a yega na dje ainda ke speculacion lo tin hopi pero nos no a yega na un decision final. Segun Prome Minister Mike Eman, ta importante pa e comunidad di Aruba sa cu e punto pa tin un gobierno completo ta importante pa nan y ta kere cu nan ta yegando finalmente na e punto aki. Actualmente Minister Arthur Dowers ta den negociacion pa asina haya sa e deseonan pa e cartera aki haya un minister. Ta kere ku ta importante ku nos komunidat sa ku e punto aki tin nos atenshon kompleto i di desde e momento ku e opstákulonan a inisiá pa señor de Meza kontinuamente ta den diálogo ta pensando kon uno e pa medio di kasonan a purba superá e opstákulonan aki ku lamentablemente no a yega na e punto ei pero pero a konsultá kuné kontinuamente si ariba kiko mester hasi ariba e tereno ku el a hasi hopi trabou adishonal i Minister Dowers ta den kontakto kuné riba e ideanan ku e tin pa lokual ta trata e diferente portefeuillenan i awor ku e ta bisto ku nos tin ku tuma e siguiente paso pa yena e buraco e portfolio aki nos ta bai canando e caminda ey. Nos no kier haci esey prome pasobra bo no ta anticipa riba algo cu bo no ta desea pa e bai den direccion ey, bo ta desea pa el a bai den e direccion positivo, pero nos ta realistico sa ke tin riba mesa awo ke men nos tin cu cana e caminda di haci esfuerzo pa yega na haci e team completo. Mi ta kere ku nos komunidat lo sigui di serka i asina ku nos tin algu konkreto pa bisa, nos lo bis'é. I den un otro tema, siman pasá Janine Rodriguez di Slachtofferhulp a duna un charla na Symposium di Directie Ouderenzaken i a splika ku tin problema sosial bou di nos adultonan mayor i ku esaki ta hopi grandi. Awor nos sa ku esaki ta un tema ku varios bianan ta papia di dje i ku nos ta konsiente di esaki. Pero e ta papiando awor aki di situashon di abuso seksual i finansiero ku ta tumando lugar den nos grandinan. A keda varios problema einan así, pasobra nan keda wak kiko no koleo mi por yega. Mi tin instancianan ku mi ta yama, awor ki nan ta kesta join mi pa drenta, pero e koki ta birando dia pa dia mas grandi. Ta kos ku mi a para ketu riba dje, ta kos ku mi a yegi papia hopi bia, kasnan ku nos ta haña nan den, e yunan ku ta haña mamanan, e grandinan ku nos ta haña nan ta bai fe kas òf nan ta biba den un lugá òf kon nan ta kome ku tur e kos akinan. Ora bo puntra nan kas, nan no ke bai kas mas. E ta asina amplio, no? Tambe nos splika nan asina hopi kos ku mi por papia di dje, pero ban sa kesuna ku nos por wak ku kiko nan por bisa, hey, ban kuminsá traha riba esaki nan. Kos esaki ta. E ta soledat, si e ta un koko grandi ku mi ta bisa bo, e ta emoshonal, bo tin di nan ku ta bira, nan ta bira demente, òf nan a stoi kome, nan no ke papia mas, nan a fa di bida, nan mes ta pidi bo tur diferente kos. Hopi bia e kuminda taka ku nan yega, nan tin wak pa yu, Of yunan ta trese yunan einan, nan tin yunan ku ta drogadó, tin ku nan mes nan ke nan ta bebe nan kona ku nan ku nan no por yega na e remedi ke kona aki, esei nan ta e problema grandenan ku i mi ta kere desde ku mi a drenta den e trabao aki mi ta wak tur dia, si tur dia mi ta wak. Cristo yama mi, tin dia famianan ta yama mi, tin dia bo ta in Sama hospital nan ta yama pa weta kon leu nos ta, kiko a pasa, kon a para, kiko tin. Asina, manera mi bati na porta, tin dos di nan, manera mi bati na porta, nan mi a ta bisa mi, Ora bo tin subi kaya, yama mi. Yori, esei ta, yori mi tin forsa, no? Mi ta sali mesora. Pero, ora no sigui nan, uno pa hinka nan, uno pa pone nan karbon. Dje dos or di anochi bo a yama mi, un or di madruga bo a yama mi, mi no tin kaminda mi a bin bati ku mi por hinka nan aden. Tur ku su kara mi a bisa, Wak si nos por haña un lugar pa buta nan aki aden. Pa e siguiente dia mi a hinta un ta sosial zak a drenta. Unda ken ku ta mester drenta, bin wak nan. Pasobra mi bo hiba nan kas. I hopi di nan, nan no ke drenta e kas ei mas. Nan ta keda ku bo. Mi ta bai kantor sinta ku nan tin di ate lat. Pero tambe ta bai bira un otro kos. Sra. Helder ta bezig kuné i mi ta para banda di dje pasobra e por si bo weta e temor asina grandi. Ami ku a yegi tras di e kos aki kaba mi sa ke dolor di e kona kita. Wak, nos por bin ku lei, nos por bin ku kiko ta. Ban kuminsá traha, lanta bo lugá, weta ora tin ora, yega esun ku tin ku traha den. Asina. Pasobra bo por saka un hende riba kaya òf bo por pone bo tayer riba kaya. Si e tranka, ku a para. Di e manera bo nos ta papia ku hendenan. Noticianan asina ta laga bo impresiona. Nos di 90 Grado a papia cu Janine Rodriguez y en verdad manera nos sa e ta e unico slachtofferhulp pa full Aruba. Dus es un persona hopi bezig y hopi activo ya pa hopi aña den loke ta trata tur e tipo di Ya, casonan lamentabel asina cu bo ta mira rond di Aruba y esaki ta uno cu siguramente nos lo kier sinta conversa cune aki hunto den studio pasobra e ta un tema hopi cu bo mes no lo por kere cu conan asina ta pasa na Aruba. Entonces ta puntra bo mes kico nos ta bezig cune. Pero siguientemente nos lo por baten en contacto cu Janine Rodriguez pa asina nos por elabora un poco mas ariba e tema aki. Minister Mervin Wyatt Ras ta minister di Ouderenzorg y tabata presente na e simposio di Ouderenzorg tambe. E ta elabora riba e plannan cu tin pa cu nos adultonan mayor. Gobierno di Aruba ta apoya e proyectonan y maneho cu ta wordo hiba. Pero boso tin un ta di valor pa presenta esaki na pueblo no. Ta asina cu desde cu nos a inicia gobernacion of den den nos plan di gobernacion eigenlijk laga mi cuminsa asini nos tin un parti special pa nos grandinan. Mi ta encarga cu e e bo ta bisa ministerio di asuntonan pa nos grandinan, pa nos adulto mayor y esaki sigur conhuntamente cu e departamento di adulto mayor nos kier duna forma na e henter locual cu ta bay sosode riba e area aki, cual maneho, proyectonan y tambe locual cu nos kier logra y e ta si cu ta nos mester di tur actornan, nos mester di tur e departamentonan, tur e entidadnan pa asina nos por traha hunto pa logra nos metanan y por bisa cu Nos a inisiá i e e departamento di ouderenzaken a wòrdu lantá a base di e lei di verzorgingshuizen ku nos a pasa na segun mi ta aña 2016, diesshete den parlamento i aki ta indiká ku e ta importante ku bo tin diferente entidatnan pero tambe ku ta nesesario ku bo tin un entidat ku ta take care tambe di asuntunan di nos grandinan i asina ei e departamento aki a inisiá. Despues ku e lei a pasa i awoki e ta un departamento riba su mes, nos ta hopi kontentu ku esei i e e loke tin den ta para ta pa asina no solamente traha na konsientisashon sino pa krea tambe e posibilidat ku nos grandinan, nos adultonan mayor ku ta por sierto 27.2% di nos poblashon ta riba edat di 60 aña. E tambe Minister Mervin Wyatt-Ras ta indica cu por traha pa fortifica pa e adulto mayor keda mas tanto na cas. Importante den henter e proceso aki ta cu e adultonan mayor mester ta contento y feliz te na momento cu nan cera nan wowonan. Sin embargo, famianan cu no por haci esaki, na e momentonan aki ta pensando riba un dagopvang pa e adultonan mayor por keda durante dia cu nan yunan ta traha y despues anochi nan drumi na nan cas. Nos por fortifica e parti di cu nos adultonan mayor por keda mas tanto posibel na cas. Pasobra awo ki bo tin diferente casnan priva cu ta duna e cuido, bo tin Saba cu tin mas o menos doshen pashent, pafó y nan den e casnan di cuido treshen, como treshen persona ta keda y bo tin e ora esunnan cu ta na cas. Y ami mes a Ma duna mi experiencia cu mi a cuida mi mayor na cas y por a ripara cu nan tabata happy te na momento cu nan cera nan wowonan. Mi ta kere esey nos kier pa nos adultonan mayor crea tambe facilidadnan. Tin caba esun di Rode Kruis na San Nicolas pero tin un na Playa y ta bay traha un construi tambe of yuda un na Paradera na Piedra Plat segun mi pa asina haci posibel cu nos grandinan por haya manera un dagopvang dus cu nan por bay keda eynan durante dia. Anto na anochi drumi na kas. Ke men dor esei tambe fasilitá yunan ku tin ku wak pa mayornan ku no mester bai kita for e trabou, nan por keda ku nan salario i nan mayornan por teke por bi por bai einan. Dus nos tin Kibrahacha awoki ku ta hasiendo un tremendo trabou, pero Kibrahacha no ta un dagopvang. Si nos fortifiká nos kuido nos grandinan ku esei i nos hasi mas fuerte e kruisvereniging, dus Nos Wit Gele Kruis ku awoki ta hasiendo un bon trabou tambe ku nos hendenan di edat mas avansá i ora nos por logra tambe ku mas mas grandinan posibel, no logra ku tur, pero ku nan por ta keda mas tantu den nan situashon na kas. I p'esei mi ta bisa nos tin ku traha na prevenshon, ta importante pasobra ku mirando e malesanan króniko ku ta avansando den nos pais, mirando ku un kantidat mas grandi di Ciudadanonan tin e Alzheimer of nan tin demencia. Na Saba ta menciona 75% di di e personanan kedando den Saba tin un of otro problemanan cu bo ta bisa neurologico, dus cu ta cu Alzheimer. Anto e ora ta bisa cu e ta nos tin cu prepara, nos tin cu traha dam, guarda awa y p'esey tambe un symposium asina. Ku ta e ta eigenlijk dirigí ariba e maltrato òf e e bo ta bisa e e deskuido, maltrato i abuso di adulto mayor. Pero esaki dor di mira tantu hende asina, tantu profeshonal presente, tantu entidat presente e ta duna nos e speransa pa ku tin e intenshon pa traha huntu i tambe ora nos manera mi a bisa mi ta spera ku e e simposio aki ta hasi posibel ku e ta duna duna nos inspirashon Pa nos por traha na konsientisashon, tambe akshon, tuma akshonnan konkreto i tambe protehá nos grandinan segun e normanan internashonal, leinan internashonal. I un proyekto di dos pa tres aña ku ya ta bayendo pa mas di shete aña. Boso sa di kua proyekto nos ta papiando? Sina mes, esun situashon di Parkietenbos. E fraccion di PPA lo a manda un carta di urgencia na gobierno di Aruba pa yega na un solucion definitivo debí cu ya ta durando demasiado aña cu Aruba ta den e situacion aki. Lider di fraccion di PPA ta indica cu dump ta un situacion, pero Cerro Teishi ta pio cu Parkietenbos. Manera tur hende sa, e proyecto aki ta un proyecto cu suppose di tabata pa dos aña, tres aña maximum, mientras la busca un incinerator pa Aruba, pa dje forma e por atende cu e sushi di Aruba. Awor aki nos ta bay pa casi shete aña caba cu e ta tumando lugar. Tur hende sa y tur raportnan den pasado a mustra cu bo no tin capacidad. Si bo mira djis con ya caba nos ta practicamente, si bo wak aki bandanan, nos a bay mas halto cu Seriteishi mes caba. Nos a crusa e haltura di loke tabata dump den e caso aki, wou patras dump. Nos ta mas halto cu dump na e momentonan aki cu sushi. Nos sa ke ta ocasionando un cantidad di problema pa loke ta trata holó p'e becindario. Nos sa cu nos ta creando un time bomb aki bounan y mi ta hayando e pruebanan den e dianan aki pa loke ta trata e muestra di con e sushi bounan, e belsan cu ta e bounan ta logicamente ta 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 calentando, nan ta birando na un temperatura cu ta cuminsa fermenta y naturalmente ora bo tin un poco awa ta cuminsa yobe e ta cuminsa. krak, ta kuminsá saka kandela, ta kuminsá saka huma i bo ta bai haña hopi problema pasobra esaki no tabata e intenshon. E desaster ku a wòrdu hasí dor di e minister anterior, i mi ta menshon'é awe, e desaster ku a tuma lugá dor di señor Ursel Arends, kaminda ku a sera un dump djis pa bisa ku a sera un dump, i nos ta bin bèk riba dump un bes akinana, kaminda ku na e momentunan aki ta purba hasi kos bunita, un muraya bunita ku a kosta un kantidat di plaka, paden mi ta hasi e denunsia aki awe, tin mas ku 46 kònteiner yen di medical waste ku no ta bezig ta wòrdu kimá na e momentunan aki. I esaki ta skondemento di salud di hende pa e poblashon di Parkietenbos. Mi ta bolbe ripití, mas di 46 kònteiner será i mi a komprendé ku tin ocho kònteiner habrí den e kaso aki di medical waste eksponí pa tur sorto di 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 peliger ku esaki por trese p'e bario i naturalmente pa henter Aruba ku no ta bezig ta wòrdu atendé kuné na e momentonan aki. Manera lider di fraccion di PPA Otmar Oduber mes a bisa, e situacion na Cerro Teishi ta un time bomb, un situacion cu nunca tabata e pensamento pa ta asina kinan na Aruba, pero e kier pa Aruba mes logra maneha situacion di desperdicio cu e incinerator. Akinan nos tin un time bomb, cual ta Cerro Teishi manera mi a bisa, algo cu nunca tabata intencion pa ta asina, Pero e tempu ei a boicotea e proyecto, a boicotea e proyecto na 2018 pa loke ta trata incineration. E tempu ei nan a bisa ke no ta bon pa Aruba, nos tur ta kora parlamentarionan a wòrdu kumpra e tempu ei, ku mester a bandona partido mep e tempu ei. I despues tabatin otro politiconan ku tabata ke pa nan ley di cannabis pasa i p'esei no a sostene e ley di Celimar ku te dia di awe ta na parlamento i no a wòrdu trata. Nos ta pidiendo pa e ley aki bin Parlamento tambe pa nos por trat'ele, terminá, pas'ele pa dje forma ei Celimar por haya fondonan pa nan por atendé ke desastre ku ta tumando lugá na e momentonan aki. Desde ku AWSS a tuma e parti di e mashin di incineration ku tabata den dump over, nos a komprendé ku te dia di awe, ke mas ku un aña kaba, ku no a yega na un areglo ni ku DOE ni ku Celimar, Pa loke ta trata e medical waste pa kimamentu di tur e sushinan i hasta sludge i otro konan ku mester wòrdu kimá, pasobra simpelmente tur hende ta laba man. Gobièrnu ketu, yun hende no ta papia, e koki ta okashoná atrobe un problema di salud, no solamente pa henter e bario ku ta sufriendo na e momentunan aki, nos a skucha oido, nos a bin, nos a kana, ma bai banda di dump, no mag hidenta den dump. Nos a kana banda di e water instalatie, waterzuiveringsinstallatie ku tin. Desastre kompleto, no ta funshonando, awanan ta wòrdu hibá pariba i awanan ta wòrdu bentá den sushi, den lamá na e momentonan aki ku ta kontaminando nos lamá. Sanitation un desastre, dump ta un desastre, waste management pa loke ta trata den e kaso aki e desperdisio di tur kos kliniko na e momentonan aki ta un desaster i nos ta yega e ora pa loke ta trata pabou na e waterzuiverinstallatie na Bubali ku nos a komprondé ku ta un desaster total. I di otro banda, aparte di Cerro Teishi, e otro problema tambe ku nos tin na Aruba ta Korekto, RWZI. RWZI na Eagle ku e holó ta insoportabel pa e hotelnan, restaurantnan i turistanan ku ta bishitá e área aki. I e lider di frakshon di PPA ta lamentá henter e situashon aki i ku ningun hende no ta lanta para, ku eksepshon di direktor di Amsterdam Manor ku ta hopi preokupá. Tur e dianan aki mi a bai e bandanan den e direkshon kaminda ku e hotelnan, mi ta menshoná nan ku nòmber, Amsterdam Manor, restaurantnan riba e beach, La Cabana, Condominiumsnan e banda, tur e turistanan e banda ta muriendo di un holó tóksiko, un desaster ku ta tumando lugá da nos RWZT i niun hende no ta lanta para ku eksepshon di e úniko persona ku mi a skucha te awo ta e direktor den e kaso aki di Amsterdam Manor ku no tin kaminda mas pa bai ku a lanta asta kasonan den korte. Nos a komprondé ku AWSS no ta tumando desishon tampoko, al kontrario nos a komprondé ku gobièrnu a para nan. I mi ke bisa esaki bon kla, m'a ripití e koki vários biaha, nunka mi tabata di akuerdo i nos ta di akuerdo di frakshon di PPA ku e kobramentu di 20 dòler aki ta bai destiná pa e e e e operashon aki pa loke ta trata AWSS. Nos ta di akuerdo ku mester a privatisá, semper m'a bisa mester a privatisá e parti di RWZI, pero e forma den kual el a wòrdu privatisá, e forma ku a pone ku turistanan ta bai paga pa algo ku eigentlik ta e hotèlnan. E usuario tin ku hasi uso, mester paga pa esaki. Meskos ku hotelnan ta paga pa un kompania bin buska nan solid waste, meskos ku e hotelnan mester buska un kompania ku ta bin buska nan liquid waste i bai trata esaki. Sinembargo, e tempu ei a skohe un manera fásil ku no a yega na nada. Boso tur ta kòrda ku e tempu ei a papia di 240 mion florin ku m'a kuestioná, m'a punta, yun hende un por a wak un destaho, parlamento no a wak un destaho, yun hende un sa di unda e suma aki di 240 mion a sali, pero m'a komprondé ku tempu mi tabata minister i m'a bisa esaki na vários okashon, pa por drecha kompletamente Bubali no tabata kosta e tempu ei ni 70 mion florin. Tempu ei nos kier a saka e plaka for di ata, for di contingency fund di ata, ma manda pidi un petishon, pasobra esaki ta algu ku ta 70 pa 80% di e uso di Bubali ta bin dor di hotel, dor di turismo i e ta un krisis. E tempu ei m'a bisa ku nos mester por hasi uso di e fondonan di ata, pasobra aki ta trata un menasa, un krisis pa loke ta trata nos turismo, si algu mester pasa ku Bubali Plas. I a resultá ku e tempu ei no kier a bai di akuerdo, no a saka e fondonan for dje nan, a bisa ku no, a bin un suma riba mesa di 240 mion i mi ta komprondé ku awor aki a para un destaho públiko, a para un destaho públiko kaminda ku ta outa tin tur e instansianan di Hulanda, Aruba, profeshonalnan ku ta traha ariba e tereno aki pa un destaho di ménos ku 80 mion florin, di 240 mion. Pa 80 mion florin a resultá ku aparentemente tur e kantidat di plakanan adishonal ta pa si bo ke hasi ful e sistema di riolering na Aruba konektá ariba di e rioolsysteem, kos ku nan no a menshoná e tempu ei, destaho a sali awor akinan pa un suma ku ta praktikamente meskos. Tata lider di frakshon PPA Otmar Oduber. Y recordando bo cu si bo kier un koffie dushi, un koffie fresco, roast aki mes na Aruba, bo tin cu pasa na Coffee Break. Y Coffee Break ta usa koffie cu nan mes ta roast y prepara pa bo. Dus pasa busca di bo awe mes, nan ta keda na final di Caya Grandi. Y bo por pasa busca bo breakfast tambe na Coffee Break. Y Aruba su department store, unda bo ta haya tur cos bou di un dak, for di electronica pa cortina, ta Lucky Store. Y ora bo subi caya, percura bo keda den comunicacion y link up cu Setar, creando conexion. Tambe por ultimo, recordando bo cu Optica Moderna t'e uniconan na Aruba cu ta brinda e servicio VAP VAP. Haci bo cita awe mes, pasa eynan na Optica Moderna y bo por yama nan tambe y asina bo por busca tambe un bril cu bo gusta y bo por haci bo test pa asina si e bril no ta sirbi mas, Bo por pasa disfruta di nan servicio vap vap. Nos ta bai un break, ora nos bin back, noticianan internacional. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un Subway. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol of get together? Buska nos sandwich platter di 15 pida of nos wrap platter y pa pasa boca nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di 1999. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando 100% freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di 25 aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emastraat. Pasa awe mes na Lucky Store. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña 1966, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda. vishon kla ta topa kuido lokal. Oyéndonan nos stay back, laga nos continua cu nos noticianan internacional, cu awe nan ta hopi interesante. E prome ta di Colombia, titula Colombia pone beslag riba drone narco submarino cu Starlink tech. Ayera djaranson dos di juli 2025, Marina di Colombia a revela cu nan a intercepta un submarino di contrabanda di droga sin tripulacion ekipa. Asina mes sin hende den e submarino aki cu un antena di satellite Starlink serka di kosta di Karibe. E evento aki ta sigui un patronchi di trafikantenan ku ta usa barkonan outónomo avansá ku kartelnan mexikano desaroyando supmarino sin tripulashon for di 2017 kaba i 2024 mirando intersepshonnan kasi di rèkòrt den Atlántiko i Pasífiko. E barko aki propiedat di e Klan di Golfo i kapas pa transportá 1.5 tòn di kokaina tabata bashí, dus sin hende, i ta kere ku e tabata un prueba, segun konfirmá pa voseronan naval i fuentenan oksidental. Un video publiká a deskribí un semi-sumergibel shinishi chikito ekipá ku un antena di satellite i un vosero a konfirmá ku e barko a utilisá teknologia Starlink, agregando ku e marina ta sigui investigá e detayenan di su operashon. E konfiskashon ta enfatisá e movimento di trafikantenan pa barkonan sin tripulashon avansá ku ta difísil pa mira i ta reflehá nan esfuersonan kontinuo pa superá e enforsamentu di lei meimei di produkshon di kokaina na Colombia. Colombia's Navy has seized its first unmanned narco submarine off the Caribbean coast, believed to be a trial run by the Gulf Clan. The vessel, not carrying drugs but capable of transporting 1.5 tons of cocaine, had a satellite Starlink antenna, showing traffickers' use of advanced tech. Experts say traffickers have been developing unmanned vessels since 2017, making shipments harder to track and increasing challenges for authorities. Magnihabo, no? Tecnologia semper impresionante, pero no ta tur ora ta wordo usa pa bon uso. Laga nos continua cu otro noticia for di Gaza titula Por lo menos 82 palestino a muri na Gaza, incluyendo 38 persona wardando riba yudansa. Segun informe, atakenan aéreo i tiroteonan a mata 82 palestino na Gaza, incluyendo 38 persona ku tabata djis wardando riba yudansa humanitario, segun e Ministerio di Salud. Cinco individuo a perde nan bida cerca di e Fundacion Humanitario di Gaza, un grupo respaldá pa Merca ku ta provee yudansa di kuminda, segun oficialnan a informá. E guera continuo a causa un crisis humanitario na Gaza, lagando cientos di miles di hende ku hamber i e paisahe urbano severamente dañá. Zomer den e Franja di Gaza a intensifiká mas ainda e difikultatnan pa su dos mion residente segun e temperaturanan ta surpasá 30 grado Celsius, empeorando nan lucha diario pa sobrebibí. Solamente 40 por siento di e fasilidatnan di produkshon di awa di bebe den e Franja di Gaza ta funshonando debí na e skarsedat di kombustibel, impaktando te ku 93 por siento di kasnan ku ta enfrentá skarsedat di awa. Un vosero di UNICEF a atvertí ku si e skarsedat di kombustibel sigui, muchanan na Gaza lo muri di set. Presidente Donald Trump resientemente a anunsiá ku Israel lo a bai di akuerdo ku kondishonnan pa finalisá un paro di fuego di 60 dia na Gaza. Trump a bisa ku Qatar i Egipto lo entregá e proposishonnan final di paro di fuego na Hamas i Israel a bai di akuerdo. Pero e ta exigi Hamas acepta e acuerdo pa su implementacion. E acuerdo lo por pausa e hostilidadnan mientras esfuerzonan ta sigui pa resolve e conflicto, pero riesgonan politico ta keda pa Netanyahu y incertidumbre ta persisti riba e aspectacion di Hamas. Now, overnight in Gaza, the health ministry says 82 Palestinians were killed in a series of airstrikes and shootings. 38 were reportedly killed while waiting to get humanitarian aid from trucks. Israel has yet to comment on the strikes. This comes after President Trump announced this week the Israeli government accepted terms of a new 60 day pause in the fighting. Hamas said it's reviewing the latest Gaza ceasefire proposal, but did not indicate it would accept the deal. Den otro noticia, nos tin un noticia di un influencer mericano, un hoben influencer mericano deteni na Antartica durante un biahe solo riba shete continente. Sena mes un piloto hoben di Merca ku ta purba di bira e promé persona ku ta bula su so pa tur shete kontinente, a wòrdu detení na Antártika despues ku outoridatnan di Chile a bisa ku el a viola múltiple reglanan aéreo nashonal i internashonal. E yama Ethan Guo, e tin diesnuebe aña i e ta un influencer ku mas ku un mion siguidó riba Instagram. Segun outoridatnan, Ethan a cambia su plan di biaha sin permiso y a baha na un parti di Antartica caminda e Suramericanonan ta proclama como nan teritorio. Fiscal di Magallanes y Antartica chileno, Cristian Crisosto, a bisa cu Ethan a duna informacion falso di su biahe bisando cu e lo bula riba e ciudad di Punta Arenas cu su avion chikito, un Cessna 182Q. Pero na mitar di su biahe el a cambia su ruta y el a baha na Antartica sin informa ningun autoridad. Awor segun Crisosto, esaki a pone otro traficonan aereo den peliger y e ta viola e reglanan internacional pa acceso pa Antartica. Eaton su abogado a bisa cu e piloto hoben a haña complicacion durante e biahe y p'esey e mester a baha na Antartica. Corte chileno a deklará un investigashon di nobenta dia, miéntras ku Guo mester keda na Chile te ora ku outoridatnan dun'é permiso. Ethan Guo a proklamá riba su Instagram sí algun luna pasá ku su meta ta pa purba di kolektá un mion dòler pa investigashon di kanser ku su biahe solo riba tur e kontinentenan. I den otro notisia, esaki tambe ta un notisia ku varios biaha nos a trese diferente tema tokante e área aki ku ta e parti di AI. E notisia aki ta titulá asina aki, Microsoft ta bai kita alrededor di, skucha bon, 9.000 trahadó. Esaki ta e rekord di mas grandi desde 2023. Awor dikon? Microsoft a konfirmá ku e ta bai kita alrededor di 9.000 trahadó den su di tres ronda, esei ke mensahe no ta e promé, e di tres ronda di despedí hende den e último lunanan. Esaki ta e mayor kantidat di trahadó ku e kompania a laga bai desde 2023, ora ku Nan a kita 10.000 hende e tempu ei. E kompania a bisa ku esaki ta ménos ku 4% di nan total di empleadonan ku ta rònt di 228.000 hende te ku yüli 2024. Segun e vosero di Microsoft, e kompania ta sigui hasi kambio organisativo pa pone su tim mas fuerte den un merkado ku ta kambiando rápidamente. E ta inkluí baha nivel di manehamentu i yuda e kompania bira mas produktivo ku teknologia nobo. Asina mes Microsoft, meskos ku hopi otro kompania grandi den teknologia, ta invertí hopi sèn den inteligensia artifisial, esta AI, pa mehorá e manera ku nan ta traha. Segun CEO Satya Nadella, entre 20 i 30% di kódigo ku e kompania ta usa ta wòrdu generá pa AI. Ainda no ta kla si AI tin un impakto direkto riba e último ronda di despedida, pero mas sigur ku si. Segun notisia di The Verge and Bloomberg, e timnan di Xbox i bentanan di Microsoft lo sinti impakto. Dus, na 2023 Microsoft a kita 10,000 trahadó. Den mei e aña aki, Microsoft a laga bai 7,000 trahadó mas, rònt di 3% di su personal, i awo nan ta bai kita otro 9,000 trahadó. Imaginá bo. Otro kompanianan grandi ku tambe a i ta kitando trahadónan e aña aki ta Meta, Bumble i Amazon. Adishonalmente, Amazon ya kaba a anunsiá luna pasá na su trahadornan ku nan tambe lo sigui e mesun pasonan. Microsoft a raportá un oumento di 18% den ganashi den e último tres lunanan kaba, desde mart 2024, prinsipalmente danki na su servisio di AI. Dus e kompania ta den espera pronto pa publiká e último resultadonan finansiero dje último lunanan pa asina nan por mustra kuantu ganashi mas nan ta bèrdat hañando den nan sako, pero dor di kita trahadornan. Dus einan bo ta mira ku e inteligensia artifisial AI si ta bai tin un impakto ariba hopi persona kada bes mas. Awor aki ku e kompanianan grandi, pero siguramente pronto ku e otro kompanianan tambe, kon kada bes mas e inteligensia artifisial ta bin kita, remplasá, sí, trahadornan. Imaginá bo kuantu empleado kaba na kita, na tin 228,000. Claro, ora bo ta wak den porciento, 3%, 4% no ta zona hopi, pasobra e cantidad ta 228,000 persona, pero si cada bes bo ta scucha cu nan ta kita 10,000 trahador, 7,000 trahador, 9,000 trahador, ta hopi famia tin den esaki. Y siguiendo cu mas noticianan local, DVG ta preparando un campaña pa asina duna informacion riba sangura. Lamentablemente e casonan di sangura a cuminsa subi y esaki ta debi cu awa ta yobe tur e dianan aki y p'esey vocero di DVG, Juret Cruz ta amplia mas. Tur aña Departamento di Salud Publico ta purba di concientisa comunidad riba locual ta nan tareanan, nan obligacionnan tambe pa contribui na redusí e posibilidatnan òf redusí e chènsnan ku nos ta haya un brote òf un oumento den kasonan di malesnan transmití pa sangura. E aña aki nos tin un kampaña tambe ku ta e ta enfoká riba un akshon chikitu pero ku tin un efekto grandi pa purba di konsientisá komunidat e ora ku e ta e no ta e no ta rekerí hopi esfuerso pa kana rònt di bo kas i bòlter tur lokual ta ophetonan ku por retené awa. Tin biaha por ta un un tayó bou di un mata, tin biaha por ta un koe hunga ku e mucha laga pafó, tin biaha tin taira. Dus kualkier opheto chikito ku por retené awa, nos ta konsientisá komunidat pa nan bòlter e awa aki di refo pa asina e e so e sangura mester di no mester di hopi awa, kualkier espasio chikito unda tin tiki awa pará e ta e ta e ta hasi su su espasio unda ku e ta pone su webonan i e ta brui bira un sangura. I e ora ei mas sangura nos tin riba nos pais, mas grandi e risiko ta pa si tin kasonan di dengue, nan por plama mas hopi riba pais. Pues esei ta e konsientisashon na komunidat, nos ta hibando e kampaña aki. Manera Luis a bisa, e ta keda un responsabilidat di nos tur. No ta asina ku GKMB, departamento di GKMB tin sufisiente personal pa kana na tur kas di Aruba Durante ful e aña esaki no ta asina, nos nan por hasi nan spot checksnan, nan ta bai tambe na e kasonan, na e kasa unda ku tin kasonan potensial, pero si e ta rekerí ayuda di komunidat pa yuda nos bringa òf limitá e posibilidat aki pa nos por haya oumento den kasonan di Zika, Dengue, Chikungunya I tambe ora ki nos a mira den region di diferente paisnan ku tin kasonan di gele koorts. Kualkier persona ku ta sinta ta sinti tur e síntomanan di dengue, esta dolor di spier, dolor di weso, dolor di kabes, kansansio, akudí na dòkter di kas. Esakinan, si dòkter ta bisa bo ku e ta sospechá ku bo tin dengue, ta hopi importante pa bo bai hospital i hasi e tèstnan nesesario. Nos ta konsientisá komunidat na momento ku nan ta haya sinti síntomanan di dengue, entonces nan ta kuminsá haya kentura, doló di spier, doló di weso, kansansio. Nan akudí na nan dòkter di kas. Si dòkter ta sospechá ku nan por tin un di malesa transmití pa sangura, nan lo wòrdu pidí pa bai laboratorio i hasi un tèst. Nos ke pidi komunidat pa hasi e tèst aki. Tin bia nos ta tende ku nan no ta bai. Dus si bo wòrdu dòkter bisa bo e ta e ta sospechá bo tin un malesa transmití pa sangura, bai laboratorio hasi bo tèst. Bo por yama Departamento di Salud Públiko na 522 4200, pidi pa Departamento di Malesanan Infeksioso òf Pidi pa GKMB, nan ta bai bo kas tambe ora nan ta yuda bo check rond di bo kas si tin si tin awa pará, si tin broeiplaatsen di sangura, asina ei tambe i tambe nos tin kontakto sigur ku si tin un lei ku ta bisa ku malesnan infeksioso mester wòrdu raportá na Departamento di Salud Públiko i malesnan transmití pa sangura ta un di nan ku ta den e lei. Pero asina mes nos ta pidi tòg komunidat hasi un tiki mas fásil, un hasi e kaminda un tiki mas kòrtiku, si bo ta dòkter di kas ta sospechá ku bo tin dengue. Cualkier otro di e malesanan aki, tuma contacto cu cu GKMB y ahora eynan ta haci trabou adelanta. Un malesa respiratorio, un griep, ta bay duna bo un dengue tin bia ta hasta na bo resh. Si bo echt sinti bo malo, mi ta scucha si ami no haya dengue, pero si bo scucha dengue ta echt haci bo hopi malo. Si bo ta echt sinti bo hopi malo, bay bo dokter di cas. Departamento di Salud Publico tin su Facebook page cu ta hopi activo. Nos pone tur informacion riba nan. Nos tin un website cu ta dvg.aw. Nos tin Instagram y semper por yama nos via nos nos hotline cu ta 522 4200, nos algemene number. Si bo sa departamento cu bo mester bo ta pidi pa esaki. Y den e caso aki nos ta piano di sangura, dus e ora e ta encarga e ta cay bou den cargo di departamento di gele koorts y mosquito bestrijding. Esei tabata vocero di DVG, Juret Cruz. Kedando den e mesun temática, nos a acerca tambe GKMB pa por elabora un poco mas di e temporada di yobida y actividadnan di sangura cu tin na Aruba. E peticion di GKMB ta pa e ciudadanonan mantene nan cura limpi y evita criadero. Tambe ta wak esaki, despues di tur e yamadanan, tur aña nos ta hunto cu bo cooperacion tambe nos ta haci yamada na e comunidad pa Tene nan curana limpi y awor ki en berdad e awa a delanta e aña aki nos a haya yobida na juni caba y nos ta ripara nos a cumsa ripara caba cu nos ta haya diferente yamada di molestia di sangura. Tanto ora nos bay pa controla en berdad kico ta pasando nos ta encontra loke bo ta bisa curanan cu tin no solamente sushi pero tin biaha conan cu hendenan ta laga den cura cu ta bisa ke nan ta bay usa ke pone pero cu ta coy awa. I atrobe den kuater pa sinku dia despues di un yobida ya nos por tin sangura kaba. Espesial tambe awoki ta bon, ta un bon training awoki ku awa ta yobiendo un tiki, nos post temporada seku, por ta nos ta bai un temporada seku ku den e aña aki di juli, augustus, pero nos no sa esei. Pero pidi tòg hasi un yamada na komunidat pa kontrolá den kurá, kontrolá rònt di kurá pa wak si tin kualkier opheto ku ta Pui awa pa eliminá esakinan pa evitá e sangura. E bario ku ta mas afektá ku sangura ta San Nicolas. Asina mes, segun direktor di GKNB Luis Chong, aunke novèmber i desèmber ta e temporada di yobida, ku ta haña hopi mas yamada pa molèster di sangura, San Nicolas ta e bario ku mas hopi tin molèster di sangura. Sin embargo, Santa Cruz tambe ta haña hopi yamada, pero e otro barionan ku ta hopi habitá ta keda un reto. Bo awa aki atrobe no nos ta den un periodo ku nos haña hopi awa, nos no tin hopi yamada di molèster ainda kompará ku normalmente fin di aña, osea oktober, novèmber, desèmber ta nos piknan di di molèster di sangura. Pero den e periodo aki nos ta haña hopi yamada dus di pariba di brug, San Nicolas. A bisa e centro San Nicolas y omgeving di San Nicolas nos ta hopi y tambe den area di Santa Cruz. Pero atrobe e por diferencia di temporada pa temporada pero nos ta keda cu nos hotspots nan cu semper semper ta keda cu problema ta e lugarnan cu ta mas habita, por ehempel stadnan. Pues Nort, Playa, San Nicolas y un parti di Sabaneta tambe. Tumara atrobe di dengue nos nos usa e tuma ta e prome ta caintura diripiente, caintura halto diripiente si bo ta haya ya dengue, chikungunya of zika tur ta duna e mesun un sintomanan, dolor di cabes profundo, dolor tras di wowo. Dolor di curpa, dolor di hueso y un cansancio increíble. Pues bo ta y ta diripiente ta bin. No tin un poco bo a cuminsa sinti cansa. Pasobra di manera di un dia pa otro bo ta haya e síntoma aki. Nos ta pidi hendenan please akudí na bo huisarts pa nos pa e huisarts por hasi un tèst pa nos por sa bèrdat si tin kiko ta pasando rònt na Aruba. Otto Luis Chong, direktor di GKMB. Laga nos continua cu nos seccion di noticia educativo. Investigadornan ta anuncia esfuerzo nobo pa haña e avion di Amelia Earhart. Bo sa ken ta Amelia Earhart? Mi ta bay conta bo un poco di djele. Investigadornan a identifica un posibel ruina di avion riba e isla Nikumaroro a traves di imagennan di satellite. Un team riba tera lo a sali dia 5 di november um, pa investiga e asina yama obheto Taraya, ku nan ta kere ku ta e Lockheed Electra 10A di Amelia Earhart, ku ta e piloto konosí ku a disparsé na 1937. Si e wòrdu konfirmá, e deskubrimiento aki lo solushoná un di e misterionan di mas grandi di aviashon i debolbé e avion di Earhart na Universidat di Purdue, kaminda e tabata traha komo konsehero di karera. E Fundashon di Investigashon di Purdue a komprometé 500 mil dòler na e promé fase di e ekspedishon. Amelia Mary Earhart tabata un pionero di aviashon merikano i dia 2 di yüli 1937 el a desparsé riba Oseano Pasífiko miéntras e tabata purba di bira e promé piloto femenino pa navegá rònt mundu. Imaginá bo, dia 2 di yüli, awe ta 3 di yüli, kuantu aña eksaktamente? Desde 1937 ainda nan no por resolvé ful ainda e kaso um, di kiko lo por a pasa ku su avion. Pero laga nos mira i spera ku pronto nan por logra haña esaki i por fin lo por solushoná e misterio di mas grandi di aviashon. 88, 88 aña, aña, casi 90 aña, cu ainda no, no por um, soluciona e misterio aki. 88, danki desde pasi e, e rekenen pa nos. Laga nos continua cu nos noticia positivo. Capa di ijs di Antarctica ta crece pa prome biaha den decadanan. Un cambio sorprendente ta andando den e parti mas abou di nos planeta. Despues di decadanan di contribui na aumento di nivel di lamá, e capa di ijs masivo di Antarctica a cuminsa crece atrobe, por lo menos pa awor. Un estudio publica recientemente den Science China Earth Sciences a haña cu e capa di ijs di Antarctica a experiencia un aumento di masa cu a kibra record entre 2021 i 2023, pa gran parti debí na e oumento di persipitashon, esta yobida. Investigadornan di Universidat di Tongji i otro institushon a analisá datonan di gravimetria di satellite di emishonnan GRACE i GRACE-FO, ku ta midi variashonnan den gravedat di tera pa detektá kambionan den masa di eis. Nan a haña ku entre 2011 i 2020 e AIS tabata pèrdè eis na un ritmo di 142 gigaton pa aña. Pero entre 2021 i 2023 e tendensia a kambia ku e kapa di eis ta gana mas o ménos 108 gigaton pa aña, un kambio históriko eigenlijk. E kresementu ei tabata sufisiente pa kompensá temporalmente e subida di nivel di laman mundial ku mas o ménos 0.3 milimeter pa aña durante e mesun periodo. E rekuperashon ta spesialmente signifikante na Antártika Oriental, kaminda kuatro glacier basin grandi a mustra señalnan di destabilisashon anteriormente. E ganashinan mas notabel tabata den e region di Wilkes Land i Queen Mary Land di Oost Antártika, inkluyendo e basinnan di Glacier, Glacier Totten, Denman, Moscou University i Vincennes Bay. E glaciernan aki tabata perdiendo mas na un ritmo acelerá for di 2011 pa 2020, impulsá pa smeltmento di superficie i descarga di ijs mas rápido den oceano, pero awor ta parse di a rekuperá parsialmente. Sientífikonan ta atvertí sinembargo ku e kambio aki no ta nifiká ku e krísis di klima a kaba. E ganashinan tabata mará na patronchinan di persipitashon inusual ku por ta algo temporal. E kapa di ijs di Antártika ta kontené mas ku mitar di e awa dushi di mundu. Pa dékadanan, e tabata un di e kontribuyentenan mas grandi na oumento di nivel di lamá, banda di e ijs ku ta smèlt di Groenland i e ekspanshon termal di oseanonan ku ta kenta. E periodonan nobo aki di kresementu ta tantu un sorpresa komo un rekordatorio di kon dinámiko i sensitivo regionnan polar ta pa kambionan di klima. I si kondishonnan similar persistí, nan por kambia e pronóstikonan di nivel di lamá den términonan kortiku. I hasi bo kos, De Florin Card efektivo di CMB ta bo tarheta di kompras lokal. I pa un seguro di kas bon protegí, un seguro di outo bon kubrí, New End Insurance ta kla pa yuda bo ku tur esakinan pa bo por tin nan bon kubrí. Dus hasi e paso sabí, kumpra bo seguro i wak bida ku un mihó sonrisa na New India Assurance. I un gym nobo, un estilo nobo ta na Cuts and Curves. Kaminda nan ta habrí te ku dies or di anochi awe. Keda den forma, keda den estilo ku Cuts and Curves i kumpli ku bo kurpa i ku bo meta. Masha danki pa sintonisá 90 Grado, bo kompas den notisia. Kompañá mi un bes mas mañan djesor di merdia. Mañan lo ta finalmente djabierna akinan mes na Kanal 90. Ku Desi trae control i producer Karina Wever, ami ta Janiree Dirks. Pasa un felis atardi. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs i demas informashon. Traha duro, sinti bon ku Cuts and Curves. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Den serio? Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar regla for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar Kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bèr! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta fásil mes! Setar. Aruba. su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store. 24 ora pa dia, 7 dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.